ኖሮቤል አሁንም አላረፈም ለዋና አሜሪካን ሊጓዝ ነው ከታዲያስ አዲስ ኒው ላይፍ የምታደምጡት ታዲያስ አዲስ ነው የሪዮ ኦሎምፒክ መነጋገሪያ የነበረው ዋናተኛ ሮቤል አሁን ደግሞ ወደ አሜሪካ ሊጓዝ ነው የሚለው ወሬ ላይ ደርሰናል አሁን እንግዲህ በተለይ ከተረሰበት ትችት ከአንዳንድ ነገሮች አንጻር በቃ ከዋና ስፖርት ይጣፋል ተብሎ ነበር ግን አሁንም አላርፍም ዋናዬን እቀጥላለሁ ብሏል ሮቤል ቢየርም እኮ በሪዮ ኦሎምፒክ ላይ ወርቅ ካመጣቸው አልማዝ አያና በላይ ትልቁን የመገናኛ ብዙሃን ርዕሰ ጉዳይ ሆኖ የቆየው ምናልባትም ሪዮ ኦሎምፒክን ባሰብን ቁጥር መናስበው ልጅ ቢኖር ሮቤል ነው ይመስላል አዎ አዲሱ ነገር ደግሞ አሁን ለዋና ስልጣናና ውድድር ክለብ አግኝቶ አሜሪካን ሊጓዝ ነው ስለዚህ የኢትዮጵያ የሪዮ ኦሎምፒክ ዋናተኛ ሮቤል ወደ አሜሪካ ክለብ አግኝቶ ሊጓዝ ነው እስኪ መስመር ላይ ፈላልጌ ላገኘው ልሞክር ሮቤልን አልገባኝም ክለብ አግኝቶ ሲባል ከዛ ውጪ ብዙ ጊዜ እንግዲህ ካሁን በፊት የሚባለው የአባቱ ስልጣን ለሱ ቀናና አንዳንድ ነገሮች ተቀመጣል የሚባላል በአሁኑስ ጉዳይ ላይ እንዴት ነው የሚለውን ብንጠይቅስ እንደምን አለ ሮቤል? ሰላም ነው ሰይፍ። እውነት ነው ሰማሁት ክለብ አግኝታ አሜሪካ ልትሄድ ነው ሮቤል? አዎ ትክክል እውነት ነው። እንዴ ማለት በፕሮፌሽናል ደረጃ ሊያሰለጥኑ ነው ወይንስ አልገባኝም በምን መስፈርት ነው የተመረጥከው? የተመረጥኩት ከኔና አባቴ ወይ በተዛፈ ነው ነገር ነው ያገኘሁት። በፌዴሬሽን ሲሆን ከአባቴ ጋር በመሆን ማለት ነው። እሺ። እና ፕሮፌሽናል ክለብ ነው ያገኘሁት እዛው ትሬኒንጉንና በዛው የኮቺንግ ትምህርት ለመማር ነው። ፍቃደኛ ሆኖ ተቀበለኝ። ቆይ ክለቡ አሁን አንተ እንደ ፕሮፌሽናል ዋናተኛ ነው ወይንስ በኢንተርኔት ላይ የነበረውን ነገር አይተው አንተን ፕሮፌሽናል ዋናተኛ ሊያርጉ በማሰብ ነው አልገባኝም? ኖ እኔ ፕሮፌሽናል ዋናተኛ ነኝ። ተቀሎ ማለት ነው ብትወል አንድ ወሎቻቸው ወጥተው ከቶራ ግሪክ ፕሮፌሽናል ያረጋል እና እነሱም ያገኙታው በብሔራዊ ቡድን ደረጃ ከሚወዳደሩት ስፖርተኞች ጋር ነው። በክለብ ደረጃ ታቅፈን አብረን እንሰራ እነሱ በሚሰሩበት ክለብ ማለት ነው እኔም ሂጅ እንሰራ ተፈቀደልኝ ያገኙት ድል ማለት ነው። ስለዚህ አሁን አሜሪካን ሀገር ክለቡን ወክለ ተወዳደራለ በኋላ? አዎ ለክለቡ እዛው የውስጥ ለውስጥ ውድድሮች አዎ ከሀገር እዛው አሜሪካ ውስጥ ነው የተለያዩ ሴቶች ይልክ ተወዳደራለሁ ለክለቡ። መቼ ነው የምትሄደው ወደ አሜሪካ? ይመስለኛል እግዚአብሔር ፍቃዱ ከሆነ በዚህ 15 ቀን ስለያለሁ ብዬ አስባለሁ። ባለፈው ሰማ ነበር ኢትዮጵያ የዋናተኛ ቡድን ወደ ካናዳ እንዳይገባ ቪዛ ተከለከለ የሚባል ነገር እውነት ነው? አዎ እንደዛ ሲባል ሰምቻለሁ። እኔም አንተ የለህበትም እንዴ? እኔ የለሁበትም እዛ ላይ። እንዴት አልሄድክም? ምክንያቱም ካናዳ እንደምትሄድ ሰምቼ ነበር። አዎ ታዲያ ግን እንደዚህ ፌዴሬሽን አመራረጡን ቀየረ። ድሮ በሚመረጥበት ነገር ሳይሆን በተለየ አመራረጥ ነበር የተመረጠው። በዛ የተነሳ እኔ እዛ ላይ አላካተትም። ግን የኢትዮጵያ ዋናተኛ ቡድን የካናዳ ኤምባሲ ሲከለክል ምክንያቱ አልገባኝም። ውድድርስ ከሆነ ድረስ ምንድነው ምክንያታቸው ታውቃለህ? መረጃ አለ? እኔ መረጃ የለኝም ግን ለሲወራ እንደሰማው ትራቭል ቪዛ የላችሁም ነው የተባለው። ስለዚህ በየሀገራቱ የሚሄዱ ልምድ ስለሌላቸው ነው ቪዛውን የከለከሏቸው ማለት ነው? እንደዛ ነገር እንደሰማሁት ከሆነ እንደዛ ነው። አሁን ደግሞ ኪሎ አንተ ወርደሃል? አዎ ምንም ማለት ባለፈው ላይ አሁንም ያስተካክልኩ ነው ያለሁት። ይዋኘህ ነው አሁን በደንብ? ምክንያቱም ባለፈው ቃል ገብተህ ነበር ታዩኛላችሁ አይነት ነገር ነበር። ትክክል። አዎ አሁንም እኮ በይሄኛው ክለብ ስናገኝ የነበረኝን ሰዓት እዚህ በፕሌይንግ ላይ ቪዲዮ ስካሪሽ ነው ይልከኝ ነው በዛ ሰዓት ላይ ነው ተገኘልኝ። እንዛው ለገብቼ ለሰራ የምትቻል አሁን ክለቡን ያገኘሁበት ምክንያት ማለት ነው። ምክንያቱም እየሰራው ስለሆነ ነው አለ ክለቡን ታገኝ የምትችለው። ግን ካሁን በፊት የተወራብ የኢንተርኔት ወሬ እነዚህ የነበረውን ነገር ታስተውሰዋልና ያ ነገር ከክለቡ ጋር ያለውን ነገር አላበላሸብህም? እነሱ እንዲህ ብለዋል እንዲህ ተብሎ ተጽፏል ብለው ታሪክ አልቆፈሩብህም? አልቆፈሩም ደስተኛ ነው የምትለውም? አዎ አንተም በማግኘታቸው አዎ እነሱን ክለማምረጥ ደስተኛ ናቸው። ለምን ያህል ጊዜ ትቆያለህ ማለት ነው በአሜሪካ? እርግጥ ነው ይሄን ያህል ብዬ ማቆቀን የለም። ኢትዮጵያ ላይ ውድድሮች ሲኖሩ መጥቼ ለብሔራዊ ቡድን ምርጫ ያለ ውድድሮች ላይ እሱ ላይ ለመከረፈል ብሄራል ነው የምሰራው። ምክንያቱም ይበልጥ ለሀገሬ በብሔራዊ ቡድን ደረጃ አድርጌ ራሴን ጥሩ ሰዓት አምጥቼ የተሻለ ነገር ላይ ማምጣት ስለምፈልግ። ምንም ችግር የለም እንግዲህ በሄድክበት ይቅናህ ሮቤል። እሺ አመሰግናለሁ። ደምቶ ታዲያ ሳድስ ነው በያላችሁበት ጥሩ ጊዜ ነው የምንመኘው። ቅዳሜ ምሽት ከ4 ሰዓት እስከ 5 ሰዓት ያልተሰሙ አዳዲስ የሀገር ውስጥ የመዝናኛ ዓለም ወሬዎችን እያቀረብን ነው። ጎን ለጎን ምንም አይቀርባችሁም የስፖርት ውጤቱ
yang kedua cawat atau selit tanah kekat hadal lemah urat betam betam aku aku lain. Zaman dah lama aku, aku meras. Napa? Kebab. Singkawa set fokker ini baruna ker. Tersakal le. Zalatan. Naked. Kum margu. Malah zari gabesan zafan. Anak rejim minyak. Skit. Ibrahim aku zari gabesan. Nenim tak biar lah masa kenal lo, Ibra. Lebado. Alkohol ingat United, Zlatan gembur cula lebaru macam nafsu cula. Mungkin berkat antara saya Zlatan. Ini masalah, ini lah malas. Bukan state tu cie matu ni alut ke kuasa cie, betam berkat state tu cie matu ni alut. Lelang balas samen tak kerbau nabe berau nazarilai lagi samen. Kali kebat nono nasta usah state tu cie matu ni alut betulai ya telahun kusan ni balai betul kute orang. Ya, intervisan metal ni soalan kalau beli season metal yang beli ni pernah zari alu izah cual metal cuma email dia kiri metal ni lo. Irasa, saya rasa. Dengan sila tengah kerja ni pergi dengan naora aku dia oleh buhalal sebab betul metal merat kuno. So, ya lecun na, jadi sama tu mulu badam bersih murah ni pergi zohcim. Yang lah sabah cion sisa phone pernah. Macam mana ye gabica dalam hulu dah mufit jal, ngandan fikir dah mus tu stun kadem mabulu ye hulu na, kaki zebu hala isemal. Fikir kita hulu na gan official sahun fikir, rejim kizi koyal. Aw, demsale ye kadmu tuanet telahun guksa balik betelen na telahun kat telaju, udah mesti ada kababi yona cuala, ngandan bici masalah cuit kus fikirno, adalam. Indo mahun ya. Jam setengah tu saya berani beri kau. Wow, ini tuan dan ini zaman hal itu bahasa tajuk interview sila ikut aku antam di show lain. Abang nen mila garna per. Aku dia nafnya garus muka gizi Allah cua. Mulu mila garna cium bagi gizi. Laras Mister harga metas kau metas cua garus. Nuran dan garus. Soal ayam frat negara Allah. Nama sifat cua ni telah negara garus. Lama itu gizi Allah na. Ihi kerumuh hana no. Negara cila telah angguk sana. Ye Helen. Adis fikirnya, awam dia muah membakar buka lebat tasral establita bagalena. Adis balik tua buka, lu tua ukuah. Fikir dia must ustun melak aku dengar. Andan lu cinta miasa buat yang geti hana, nabe suapi cetos sana saya um bagara. Bebalin nabe misten dohana no. Inya samano na. Kaza kazaan sarang di zaman tahu shalengnya le. Gene yo. Wulum negar lebak guna ubah milau. Bisu kizi betedar gudelai, benegar cilek. Ini buhun roblo asam mesti dijalal. Gin, endani endit ayonem. Belu gin derk malah dikabral. Nabi zoj, yerasa cunah sab dust bermahel mengkut sigel su. Tasta ulal naya agama badil. Ya, merajuk cuma tu naya sa zanenya stone privacy bipal negaru cian orang. Igel betulah cian negaru culu negar. Ya, husband ni mohon tu, entah macam nak kerja ni mohon tu betulai musik asal, cah artis tu, cina zinazi tu, betulai hon dengmo, eh celebrity bahalan antu ni jematan ya, lahun kata macam tu, zin zin nengyu cum tarik. Celazi, abro, celazi, hulu negara si gabu si fatu si oldu, kafasi macam tu, mori yona no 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 ya lahun na. Betulai, mungkin no vala form si balik na baru sama ni cahu, altikadem mila ona kerana baru zanyu cun sewa cum grace agapai na baru, ulatnya bagudaya le dekmu, telahong sumisat aje baru interview cus suara mu bermahal meta, setaj cuit afe cuit Facebook le afe cuit ona ker, sos tamat, gua dengiaga mila kerana baru zanyu cun na, udah halat amal sos sewu, sewu cum bermagat atom, heli unit mungkin bahar sebenarnya tu cila sih kerak kerik ramu. Emang niom niom ada meraja masyarakat, kahuna koyi tual, dusta lusti allega negar na, wahun masamat challengei, imilu negar la mau kecilan al, helanam mengkiri bakar buka alam lisan al, wahun kila kisah zaman malatun fellego al, negarulio anu nabe kuno lalish balai bitha kris mengkiri computer programmer no, mengkiri bakar bu, dasam mano cum cipta kuno, ayat negar dasam tual na. Jadi nak alam lulus, zikir juz tuan nak ada ingat tuan na orang talen, gin, awat asfar selesai talen na, izan nama talen selalun, yang nanti tiak agwa benda talen, yang ni amal sihenau, telah angguk sahnam dawai larkan nabaras, sumbaku dawai sama setelah fili gemenna, hulat tuh fili aku tajus sihon. Anda ni kan dah jalan tengah kerumah dengar, kadem dah lakukan. Jadi nengok si, yang dah nukas kasih cium sama aku fili gallo, yang nusum hidup demo ialah masa ye onal.
ና ምን አለ መሰለህ በዝነኞች ዙሪያ እንግዲህ በተለይ ሰሞኑን በዓለም መገናኛ ብዙም በሙዚቃው ኢንዱስትሪ ውስጥ ልቆ መነጋገሪያ ሆኖ የዘ ዊኬንድ ወይም የአቤል ተስፋዬ ጉዳይ ነው አይደል? ያው እንተለ ከፓፓራዚዎች ጋር በተገናኘ የሴሌብሪቲ ላይፍ አይነት ጥያቄ ተነስቶለት በፊት ቸገር ነበር አለ። ጸጉሬም ትልቅ ስለነበር መኪኖችን እጂ ሲወጣ በጸጉሬ ይዙኝና ይከተሉኛል። አሁን ጥሩነቱ ጸጉሬንም ስለተቆረጥኩት አለ። ኮፍያ ለብሼ ስወጣ ማንንም አያቀኝም ማለትና ተቆረጡ ጸጉራቸው ነው ፓፓራዚ ፓፓራዚዎችም ብዙም አልጠላም ስራቸው ስለሆነ ነገር መጥቷል። ሴሌብሪቲ ስትሆን ከነዛም ሰዎች ደግሞ አንተ ኖር ያፈንፍነው ማውራት ስራቸው ነው ለመተወን ያለበት። አቤልን ካነሳን ግን በዛው ልናነሳው የሚገባው ነገር በተለይ ስለ ኢትዮጵያዊነቱ የተናገረው ነገር ወደ ኢትዮጵያ መምጣት እንደሚፈልግ ማውራቱ ተሌላ አስተራወቀ ያለው ጥልቅ ፍቅር እንዴት እንደገለጸ ስለጋሽ ጥላሁን ስለጋሽ ማህሙድ ያወራው ነገር ስለ ቴዲ አፍሮን እንዴት አድንቆት እንዳወራ እነዚህ ነገሮች ተመለከት። በተለይ ደግሞ ከሙላቱ አስታጥቂ ጋር አብሮ መስራት ህልም እንዳለው ነገሮችን ሲያወራ እሱ አሁን ባለበት ደረጃ ላይ እንግዲህ በደንብ ያስተዋወቀ ነው ማለት ይችላል። ይሄን ሁሉ ካወራን አይቀርማ ከመልክቶች በኋላ አቤል ተስፋኛ ባቤል ነው ዊኬንድ ምናምን ይሄ በሱ ብዙም አንግባ አቤል ተስፋዬ ስለነበረ እንደውም የትኛው አቤል ተጀምሯል ካቢር ሙልጌታ ጋር እየተምታታ ኦ የትኛው አቤል ትልቁና ትንሽ ተጀምሯል